Ag subsubliti kang runaan adamag, may isang individual na sarakan na nalmos iti igit ti baybay ijay Dagupan City, Pangasinan. Kabiyatan na iti Nueva Vizcaya, kay paspas ngay amaladaga, nasarakan iti igit ti kalsada. Daduma a detalye iti report ni Diane Monica Tukay. Ijay Pangasinan, may sa drowning incident ni record iti aplaya ti Bunuan Bukwig Binlok, kalpasan na nasarakan ti may sa babae a mapatapatang nga agtawan iti 30. Sigun iti nakakita iti biktima, napasamak ti nasao nga insidente iti baot ti alas 3:30 aging ga alas 4:30 iti malam idi kalman. Dagos mutan ni respondian ti CDRRMO ken PNP, tapno may sayang kat ti kasapulan nga aksyon ken investigasyon. Agtultuloy mo ti verifikasyon ken investigasyon dagiti otoridad iti nasao nga insidente, pakiramanan ti kasasaad ti biktima. Ijay mo't Nueva Vizcaya, alas 11 ti agsapa ida Abril 5, nakigtot ti may sa babae idi makita na ti may sa akayan anak a maladaga, ana abandona iti igid ti kalsada ijay Kasibo. Iti initial a report, agisbo kuma ti babae idi nakita na iti maladaga a nakabalkot iti tuwalya amain initan. Dagos a nagkidaw iti tulong ken dagos anay turong ti ubing iti kaasitgan na balay, sakbay anay pataming iti Rural Health Unit ti Santa Fe. Sigun iti pulisya, adan iti natalgad a kasasaad ti ubing, ken naamwanda a kay paspas ngay laang daytoy iti mismo mutlaang nga aldaw. Posible pa'y a teenager ti ina ti ubing, gaputa agdagsen lang daytoy iti 2.6 kilos, ana panaganan iti baby girl. Impanamnama ti pulisya nga agtultuloy ti investigasyon iti nasao a pasamak babaan iti CCTV recordings, ken panag-imbestigar no adda dagiti agdadagsen iti nasao a lugar. Temporaryo nga agtalinad iti maladaga iti sidong ti MSWDO ti Santa Fe. Posible ang may darumdag iti naganak iti maladaga gapo iti panaglabising da iti RA 7610 wenno child abuse law. Diane Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.